jatuhnya. Lah gampang jatuhnya. Biar kata gua kecil, anunya gede. Eh bang, rumah gedongan, rumah Belanda, pakai kawat yang besi. Abang mau tinggal sini, mau kemana? Lo di kampung belum bisa. Kalau saya bilang makan sekuteng di kampung keramat, mancing lele empatnya roti. Kalau saya bilang saya berhubungan datang dengan segala hormat, mohon abang terima dengan senang hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bang, ke kampung keramat jangan lupa beli korma, makan sampai di gua lari. Hormat abang udah saya terima lantaran apa abang nyampe kemarin. Buset. Iya. Bang, udah lebih kalau Tangerang itu disiplin mata sambil mencari menantu, lu pasang kuping biar terang. Hadapin gua punya bang gitu. Masuk kudu mulai. Kudu berlari saya. Eh bang, asal abang tahu dalamnya kali Semanan banyak batu jalannya licin, berapa banyak abang punya jabat, taruh depan saya citakin. Ya elah, udah begini suruh berantem. Dia kecil, Bang. Lah emang apa? Lah, jatuhnya. Lah gampang jatuhnya. Biar kata gua kecil, anunya gede. Lah anunya gede. Dulu kan ada yang punya paracetamol kan? Ah, pasti mau jidatnya. Mah juga sakit belum. Bang, Alan. 2000. Ini gua tambahin goceng, kurang Alan. Oke. Eh bang, jawarannya ini udah divaksin belum? Udah pasti, udah nyampe Udah. sini. Vaksin Sinovac apa vaksin babi? Buset. Bang, lu mendingan pakai masker dah. Kalau nggak pakai masker muka lu hitam. Buset, gua dikata hitam. Dia bukan hitam, putih tua. Eh bang, baju lu merah, celana lu merah. Gua tahu lu belinya di pasar murah. Biar kata nih hari bertumpah darah. Selangkah pun gua nggak bakalan nyerah. Cakep. Gua juga ada pantun bang. Apa? Eh bang, bulan dulu aja dihitung-hitung, baca rawi pelan-pelan. Gua malu sama arwah bang Pitung bang, kalau anak Betawi nggak bisa main pukulan. Wah. Ini perkaranya kita nyampe sini suruh belekai, bukan suruh kongkong. Eh bang, seperak dua perak beli rokok sebatang. Lu berani maju bergerak mah di belakang udah gua siapin kurung batang. Apa? Eh bang, ada bakul tengah sawah nih, lu terima pukulan gua. Pusing! Ah! Ayo kita udah. Udah bang, segitu dong. Lu kayak menang ah. Eh, gua sini. Lu menang dulu baru. Pulang baru pulang. Bayar tak kalau ini juga bayar lu. Ini anak siapa ini? Bang, lanjutin. Lanjutin. Eh, lanjutin. Lo juragan gua mau dipukul. Wah, begitu jadi. Kalau mainan dulu udah. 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 Bahaya buat ah. Rokok lo. Ada lagi jawarannya. Udah pasti. Ya. Resep banget kalau bini kedua Anwar. Gue juga ada po balasannya. Anak cebong main di MK. Ikan sepat jangan dimatiin. Ya. Kalau pakai yang ngomong emang gampang. Perkara, perkara. Eh, kagak bisa. Coba sekarang ente buktiin. Ayo, ngapain? Lah, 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 iya, ayo. Lu dulu. Tenang, masih kuat, masih kuat. Iya. Udah, kayak gini emang direbutin. Udah apa? Orang kalau punya duit gua gini kali ya, lucu gitu kali ya, belakang gitu kali ya. Jadi gini ah, galak banget loh. Terusin ini bang. Terusin aja. Mana lawan gua? Iya. Juragan. Lu nggak tahu sama gua? Kagak. Bang, tantang gulintang, langit masih tetap berbintang. Ya. Ini kiri, ini kanan masih tetap bertolak. Ya. Bang, lu kalau ngomong jangan asal nantang, ntar di sini gua depak jatuh ngejengkang. Buset, songong amat lo. Eh bang, bintang sawan awan ada hitung beri bersatu. Maksudnya apa? Berapa banyak ama punya jagoan anak ada bin satu bersatu. Eh bang, siang petang sama tengah hari bang, paling enak nyedot kopi. Ya. Gini hari mesti kagak cari bang, kalau terpaksa paling pantang nih gua. Oh jadi nih rombongan gua nggak boleh masuk juga. Belum. Eh bang, mama pakai baju hitam. Jangan pakai apa? lama-lama, lebih baik kita berantem. Wah, Wah, lu. Lu latihan kagak begini lu bangsat banget. Ini serius bang. Habisin ya, habisin, Ki. Habis banget nih lawannya. Kayaknya kalau malam itu latihan bareng apa? Nih. Wah. Wah, wah, wah. Bukan udah nih, udah. Tuh, Bukannya kalau latihan jadi biar kalau kompak kamu bareng. bukan apa-apa. Bang, bukan apa-apa. Kalau nonton ambil pegang. Bukannya kalau pikir ada tembok ini. Bagaimana bang? Jawaban abang udah nggak langsung boleh saya masuk? Bang, tukang sekuteng dagangnya malam, dagangnya muter ke pasar pagi. Jagoan abang jangan pada juang bisa jago ganteng, tapi kalau saya jagoan abang lagi. Oh jadi cuma dia pengen denger jagoan yang ngaji? Jagoannya ngaji. Udah pasti lah. Orang Betawi kudu bisa ngaji. Iya. Wan, Wan. Lagi. Wan, jangan gue.